Il était une fois dans une ville un roi et une reine qui avaient 3 filles d'une beauté très distinguée. Les 2 aînées, quoique gracieuses et charmantes, pouvaient de la vie générale être murmuées comme de simples femmes. Mais les appas de la 3e étaient si rares et éclatants que la pauvreté des mots humains était inhabile à les célébrer dignement ou même à en donner une idée. Une foule d'habitants, citoyens et étrangers, rassemblés par la rumeur, s'empressaient à venir éclater Médusés de sa splendeur non pareille, ils portaient des vêtements à leur bouche, l'index de la main droite courbé sur le pouce pour faire le geste de l'adoration car ils croyaient contempler Vénus en personne. Et le bruit gagna bien vite les villes voisines et les contrées alentours, que la déesse qu'enfanta la plume azurée des mers et que nourrirent de leur rosée les écumes de la vague. Vénus, Vénus, Vénus avait bien voulu, répandant indulgemment les effets de sa puissance, revenir fréquenter les assemblées publiques. À moins qu'un climat nouveau descendu du ciel pour féconder non plus la mer, mais la terre, n'y eût fait éclore dans sa fraîcheur de vierge de fleurs une 2e Vénus. Bien douillettement allongée dans un frais herbage sur un coussin de gazon humide de rosée, Psyché, remise de son grand choc, s'endormit paisiblement. Une fois ses forces convenablement réparées par le sommeil, elle s'éveilla apaisée et dispose. Elle vit une haute et vaste futée d'arbres touchus, et elle vit une source dont les eaux coulaient transparentes comme du cristal. Près du point d'où affleurait la source, au milieu d'une clairière, se dressait, bâti, non de main d'homme mais par opération divine, un palais de roi. Dès qu'on était dans l'entrée, on comprenait qu'on avait sous les yeux la lumineuse et luxueuse de la garçonnière d'un dieu. Des piliers d'or soutenaient des plafonds à caissons soigneusement incrustés d'ivoire et de tuya. Tous les murs étaient plaqués d'argent. Ciselés en relief de bêtes, genre bêtes de cirque et autres, qui couraient à la figure du visiteur. Sûr que c'était un type merveilleux, un demi-dieu, un dieu même. À savoir, celui qui avait eu assez de métier et tellement la main fine pour transformer toute cette argenterie en ménagerie. Même le carrelage était minutieusement mosaïqué de pierres précieuses et divisé en tableaux peints qui montraient des variétés de figures. Bien heureux, bien richement heureux, ceux dont les pieds marchent sur des diamants et des perles. Tout le reste, des 2 côtés et dans le prolongement, devait avoir coûté un prix faramineux. Toutes les murailles étaient bardées d'or massif, brillant naturellement à en illuminer la maison, comme en plein jour, même si le soleil se cachait. Tellement les chambres, le portique, même les volets lançaient des éclairs. Et à voir partout dans la maison régner un luxe et une majesté pareils, on pouvait parier qu'évidemment c'était un palais céleste fabriqué par le grand Jupiter. Pour lui servir de maison de rendez-vous avec les humains. Une fois laissée seule, sauf qu'elle n'était pas seule mais harcelée par la furie mauvaise, Psyché fut saisie d'un flot de tristesse, pareil à la houle de la mer. Sa décision était prise, son âme était ferme. Pourtant, au moment de passer à l'acte, elle hésitait encore, indécise, partagée entre les sentiments contraires que lui inspirait sa détresse, souhaitant de surseoir, tremblant d'oser, doutant, s'irritant, et pour dire le fin mot dans le même corps, haïssant la bête et aimant le mari. Bestial, mariton, bestial. Vint le soir, qui annonçait la nuit, et elle précipita les préparatifs de son abominable crime. Abominable crime. La nuit fut là, son mari fut là, et une fois qu'après avoir engagé quelques escamots amoureuses, il se fut endormi profondément. Psyché, quoique naturellement faible de corps et d'esprit, mais grâce à l'aide et l'assistance du destin impitoyable, Destin impitoyable,
banda ses forces, brandit la lampe, s'empara du rasoir et se fit hardi comme un homme. Mais sitôt le secret du lit éclairé par la lumière levée. Elle vit le plus aimable des faux, la plus douce des bêtes féroces, le fameux Cupidon lui-même, le dieu joli bellement allongé. Cupidon, Cupidon, Cupidon. À l'apparition duquel, même la lumière de la lampe, égayée, brilla plus claire, cependant que le rasoir plonge de sa pointe le sacrilège. Et qu'elle-même, atterrée par ce qu'elle voyait, l'esprit égaré, livide, décomposé, défaite, tremblante, s'affaissa sur ses jarrets et chercha maladroitement à enfuir le fer, en se l'enfonçant dans sa propre poitrine. Ce qu'elle eût infailliblement accompli si le fer, effrayé d'un tel forfait, ne lui avait échappé des mains pour tomber par terre. Cependant, épuisée, défaillante, à mesure qu'elle contemplait plus longuement la beauté du visage divin, elle se sentait renaître. C'était sur une tête d'or, une chevelure touffue saturée d'ambroisie, Ambrosia, un élégant fouillis de bouclettes errant parmi un coup de lait et des joues purpurines, Purpureas, ondulant sur la face, ondoyant sur la nuque et fulgurant d'éclairs aux rayons si splendides, Splendore, qu'ils en faisaient vaciller la lumière même de la lampe. Aux épaules du dieu ailé palpitait l'éclatante blancheur de plumes pareilles à des fleurs baignées de rosée, et quoique les ailes fussent au repos, à leur extrême bord, un petit duvet tendrelet et délicat, jamais immobile, frémissait et frissonnait folâtrement. Cupidon, Cupidon, Cupidon. Le reste du corps, blanc, lisse et lumineux, était tel qu'il ne put faire honte à Vénus de l'avoir engendré, et devant les pieds du lit était posé l'arc, le carquois et les flèches, bienfaisantes armes du grand dieu.